Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Orupa Debbarma. Tabuk jorani nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Laithanai March talni 4 salmario nok huk swbai sukrupjakmano twi Bishalgarh thanao mamla khaikha choprokjaknai nukhungni borok. Patikha Bishalgarh bwkhaksteni Durganagar amchaini Hasen Husen kamio. Bishalgarho thwngrwngni kesa kereng bai gana gini police tongphano amchaini lukurok thwngrwngni naislemao choprokjagwi tongbaikha. Naimwthang choprokjaknairokno mungsa phachitwi phano katirwi manliya. Bishalgarh bwkhaksini Durganagar amchaio Hasen Husen kamio laithangnai 4 salmario choprokjakmani koktwma kasai phaikha. Nok huk manwi khwnwi swbai sukrupjakbaikha. Nukhungo tongnai borokroknobo butok khlaijakha. A salni yagulobo omohai patimungrok tabukbo thakyakho. Patimani salsinini yagulo Bishalgarh thanao kaisa kok silchawi swi bwlai rwikha choprokjaknai nukhungni bororok. Tabuk mokol kaichomjaknai hinkhe Bishalgarh thanani kwtal OC Rana Chattopadhyay choprokjaknai obohai nukhungrokno twiwi bwswk joratwi kubui yapri naharwi man. Laithanai 4 salo Ompi nogoro kotor patimung patimao Central Force bai bujagwi sak dukhu manairokno sakham nogo thangwi naikha EM Komol Koloi, logi tongo MLA Kothomlal Jamatia. Laithanai salo Ompi nogoro thwngrwngni kesa kerengo choprok laimao Central Force bai butok khlaijakbaikha amchaio tongnai Tipra Mothani adongrok. O patimao sak dukhu manjakrok tabuk sakham nogo sak naijagwi tongbaio. Sak dukhu manjakrokno nainani thangkha Tipra Mothani EM Komol Koloi. Bini logi tongo MLA, yagulo o patimarokno twiwi kok silchawi soi kubuini majra cherwi naina bagwi naimwthang bai malaikha. Borok chwngno sakrok khan bagwi phaikhe borok chwngno ulta tamo bo. Chwng borokno narwkya. Chini je local ni police abo chini jotesto, chwng baire ni force chwng tai nangya. Suspend khai rwnai chwng. Masa bono kok swngo, hwnkhe bo ba kok kaham kaham swngjak bo kok no sai tongkha. Hwnkhe tai masa bai khe phai tok phai man. Aphuru no bo tamo chwng sinio. Chwng tikhlai rwi mano. Chwng aphuru bo dui dara, bo se bu bono. Bumung tamo, bumung tamo? Bumung chwng sai maya, nukha chwng chehra nukha chwng sai mano. Pahari, pahari. Ehe, wansa. Wansa si tobo. O wansa. Mwkhang no sinai na? Sak ba bwsa tete khlaiye, mwkhang kolok khlaiye, mokol kisa. O, sika. Kotor kotor khe tongo. Bumung tamo? Bumung le malaya hapana. Police da, police da. Police. Police dui dara, abo dui dara wansa. Chwng sinio. Ompini police da? Obono o tuju case hinai police. Tuju waisa borok ni Tripura case ni bo police. O bo bumia o hono ha ha bumia o police ni saka bo ha bo. Expire date thangjak chamungno twiwi baniya khai tongmani koktwma kasai phaikha Telimurani kwbangkuk baniya khainairok. Tripura hasteni hapang naikolphangrokno muktwio tonwi tabuk kotor kotor baniya khlainairok Tiprasa amchaini kwrwng kwrwng thaio expired wngjak manwi phalwi tongo. Phiyaba ayang bwkhak Tiprasa tongkosong lukurok muktwi thangjak. Omo hai khe expired laijak manwi paino phalwi tonglaio. Omo hai khe expired wngjak manwi chama bai bwswk kotor deramung deraui man abono twiwi sijaya Tiprasa tongkosong lukurok. Omo haino mangpli kasai phaikha Mungia RD block ni bising khopjak Atharmura amchaio. Tamoni hinba Atharmura amchaini Tiprasa tongkosong lukurok rwngsrwngmungo belaino kwlwkjak. O sepno samungo phwnangwi Teliamura, Ambasa, Kumarghat khobwi Agartala ni kwrwng kwrwng amchaini baniya khlainairok expire wngjak manwi phalwi tongmani mangpli kasai phaikha. Kok silchajakha, nomkin bujia swnamjakha September talni 4 salmari 2022 bisio. Saimankha, o nomkin bujia o swijak tongo tal thamchi. Bini expire date amoni yagulo pai thangnai. Aboni yagulo tei o manwino chaui manya. Phiyaba tal tham lai thangwi tabuk March mas choliwi tongo. Haikheno saimanwi thango oboni expire pai thangkha. Aboni yagulo bo mungsa ya mungsa saui Tiprasa phalnok nokphangni thani heduk hedugwi phalwi rwo baniya khlainairok. Omo hai uansukmung sitra, bwkha sitra bororok Tiprasa tongkosong lukurokno mungsa ya mungsa lama twi khwino tongo. Obono twiwi bwkhaste naikolphangni bwkhaktwi mungsa yapri naharjakya. Aboni bagwi Teliamura bwkhaste chamung bedekni tangphangrok omo hai raida chayatwi samung khlaijak tongmano dakti dakti khe rutugwi expire wngjak manwirokno mwthaknani saka. Amchaini lukurok bahai khe khuk khengkha o patimungno twiwi nai naidi chini mangpli-o. Ambasa twimo, chwngbo date bo siniya, ma bo siniya, tabuk chwng customer phaisikhe, customer khe sa bo date lai thangmi. Siniya hiyang bo ye tabuk chwng be khe khnai. Khe chwng le ma phalnai bono, pha tongo chwng khe. Abo no jara sangbadik rok khe nai mo. Sangbadik ya, lekha pora kwrwng rok. Lekha pora kwrwng rok, lekha pora kwrwng rok khe date nai khe sa sa. Bo date thangma siniya. Ari sa na. Damage wng thangma. Damage wng na. তো আপনি কি সবসময় এমন জিনিস ইয়ে হয়ে যায় না? আরে বেচে, আমরা তো বেচে, আমরা তো phawo chwng. Chera chawo, tma chawo khe abo to, chera to damage hinwi saya, siya. Siya. Chwngbo siya khe, ta chwngbo cha thangla khe, siya bo ye. Ang damage bo siya. Cha tongha. Amo ye chwngbono siya mo ye karon ma tong. Hingke bo phalbo khe ta phaldi na khe. Mane aswk cha si na. Aswk ta phaldi bo. Date naidi. Date naiye phaldi. Hingke bo date hingke ba. Duro khaise. Bo cha saro se ba 6-7 mas ka tongha. Karon nwng ang sadi, ang lekha pora kwrwi, ang kwrwi ma no chwngno sijaya. Siya mo no chwngno pai tiya. আমি তো লেখা পড়া নাই কিছু। Pai tiya chwng phaha. Bo waisa rok khe chaya na koi. Lekha pora bo khe chaya na koi. Abo bo se chwng bo ta chwng siya ma bo cha tong. Cha tong ha. Bo cha manu khe. Brang phai nuk phai khe. Sa thang. Sa thang na. Abo se. Kok suja. আপনি তো কিনছেন? হ্যাঁ, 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 হ্যাঁ। আপনি কিনছেন না? হ্যাঁ, আমি কিনছি। তো এটা কি ভালো না খারাপ? তা আমি তো বালা নি খারাপ, এটা তো জানি না। মানে এক্সপায়ার কত, মানে কত, ডেটটা কত? এটা ডেট 13 আমি তো দেখছিলাম না। এখন ডেটটা দেখেন না আপনি। 4/7। ওখন দেখলে 4/7 চশমা লাগে। 2022। 26 Asrambari o Tipra Motha bodolni wngwi kwplai wngjak MLA borom gwnang Animesh Debbarmani kwplaini panda khwlaijakha kokti salo. Aro manjakha MLA Animesh Debbarmano khobwi MDC Ananto Debbarma akosong. 26 Asrambari constituency o Tipra Motha bodolni wngwi batainai MLA Animesh Debbarma kwplai wngma bai tini kokti salo pali silai tongthok laikha joto amchaini lukurok. Tei o kwplaini pandano palai laikha 26 Asrambari ni Siramkhora ADC village amchaio. O kwplaini pandao manjakha MLA Animesh Debbarma no khobwi MDC Ananto Debbarma akhosong. Joto jaga 24ta bisingo omo Nomonjoyo tabuk Asarambari kendro Tipra Motha ni bagwi oro chini warriors rok tabuk ni kwplai wngmani panda. Jotono belai belai hambai. Ananto Babu tongo, bono mwsajak, bono sinijak hai. Norok song bai khe mwsanani bo sak mwsanai se. Laithani chasalo Teliamura hatio hor khamkha, jorao hor bwtharnai bedekni engine sogwima bai kotor deranani yakni yokha patimano khwnai thangwi sogwikha Teliamurani MLA Kalyani Rai. Laithangnai char salni horo damchi hai tamma jora Assam Agartala lahar ganani grocery godowno hor khamkha. Lamao himwi tongnai bororok o patimano nugwi hor bwtharnai bedekno koktwma rohorkhe patima thaio phai sokpaikha hor bwtharnai bedekni brindiyarok. Hor bwtharnai brindiya tei amchaio tongnai baniya khainairok pal pal khlailai hor bwtharwi mankha. Jorani bisingo hor bwtharwi manya hinkhe kotor patimung pati thangkhamu Teliamura dolini kotor thai. O kotor deramungni yakni yogwi mankha, phiya hor khamma bai kisaswk baniya khainairokni derakha. Aboni slai hor bwtharnai bedekni twi sarsama bai se kwbang dera koksio. O patimano khwnai horni bisingono Teliamurani MLA Kalyan Rai logi logino patima thaio thangwi sogwikha. Baniya khainairok bai koklam salaikha tei borokno kha thangsa rwjaknai kok saka MLA Kalyani Rai. Teliamura বাজারে একটি গোডাউনের মধ্যে যতদূর জানা গেছে লোকাল রিপোর্ট থেকে ইলেকট্রিক শর্ট সার্কিটের কারণে এখানে আগুন লেগেছে গোডাউনে। এখানে সার্ফ, টুথপেস্ট এগুলো ছিল গোডাউনটা। তো সময় মতো ফায়ার ব্রিগেড এসছে এবং আগুন নিভানো হয়েছে, মানে সবটাই নিয়ন্ত্রণের মধ্যে আছে। তো একটা উত্তেজনা ছিল, একটা ভীতির পরিবেশ তৈরি হয়েছিল, কারণ পুরো ব্যবসায়ীদের গোডাউন এখানে, এই জায়গার যারা লোকাল ব্যবসায়ীরা আছে। যাই হোক, অগ্নি নির্বাপক দপ্তরের যারা আছেন কর্মীরা, তাদের তৎপরতায় আগুন নেভাতে তারা সক্ষম হয়। এখন ওই টেনশনটা গেছে। কিছু তো ক্ষয়ক্ষতি কি হয়েছে এখনো অনুমান করা যায়নি। কালকে দিনের বেলায় সেটা অ্যাসেস করা হবে। সম্ভবত দুটো বোধহয়, না? মেইন গোডাউন একটা। মেইন গোডাউন একটা। একটাই, আর ওটার আশেপাশে জলে ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে। আশেপাশে কিছু জল, যেহেতু ফায়ার ব্রিগেড থেকে জল দিয়ে নেভানোর প্রচেষ্টা চলছিল, কিছু জিনিসপত্র ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে জলের কারণে। বাকি একটাই গোডাউন, যেটা আগুন লেগেছে। ধন্যবাদ। Tabuksa jorani kokborok koktwmarok aswk jorano kubuni nangkukmani koktwmarokni bagwi chaywi naitongdi Swrangchati.